يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، فإني أوصيكم بتقوى الله عز وجل، فاتقوه وأطيعوه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Даьла Элча волча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цхьан дийнахьа воагӀа цу Элчан, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, асхьабех саг. Цо йоах Элчанга, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: يا رسول الله، قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا غيرك. ХӀай Даьла Элча, укх бусалба дингахьа цхьа дош ала сога, цхьа дикадар ала сога, хьо воацачунга аз из хоаттаргдоацаш. Цхьа дика хӀама хьеха сона, цхьа дикадар ала сога, хӀанз Ӏамар сога из дувца йиш йоацаш, кхычунга аз хаьттача, кхычо сога дувцаргдоацаш, цхьа дика хӀама хьеха сона, йоах. ТӀаккха Пайхамара асхьабаша мел сутара хиннаб дика хӀама Ӏомадара тӀехьа. Мел чӀоагӀа лорадаьд цар Пайхамаро шоашка хьийха долаш дола хӀама, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цу Пайхамаро шоашка хьахьийха долаш дола хӀама мел чӀоагӀа боча леладаьд цар. Мел чӀоагӀа дӀакхайкадаьд цар из Пайхамаро шоашка аьнна долаш дола хӀама, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьагойташ да ер хьадис вайга хьакхачар. Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, аьлар сога, йоах. Кхо дош да-кх Пайхамаро цунга аьннар. Хьал хьога мара аз хоаттаргдоацаш, Ӏа мара сона цох дала жоп доацаш, дика хӀама, сона накъадаргдолаш дола хӀама дунен чу а, ахарта ден чу а, сона накъадаргдолаш дола хӀама хьеха сона, аьнна аьлча, Элчано аьннад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: قل آمنت بالله ثم استقم. Ӏа дӀаалалахь, аьлар цо, йоах, хьай багах, хьай меттаца: آمنت بالله, АллахӀаца иман диллад аз, АллахӀ бакъваьв аз, АллахӀ цаӀ ваьв аз, аьле, хьай багах дӀа а да. Из дӀааьнна хьо ваьнначул тӀехьагӀа, ثم استقم, нийсача новкъа дийна дӀанийслургва хьо, аьлар, йоах, Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Кхо дош да-кх из. Кхо дош мара деце а, хӀаьта а Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, болх мишта хиннаб хьона аьнна аьлча, أوتيت جوامع الكلم, йоах Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Лакха волча Дала сона деннад, йоах, кхыча наха денна доацаш беса цхьа хӀама. Аз шуга дӀаоалаш дола хӀама лоацца ца оал, йоах, ши-кхо дош мара доацаш. Цун чулоацам чу шо Ӏочудаьлча, из чулоацам чӀоагӀа болаш, шийна тӀехьа кӀоаргале йолаш, доккха маӀанаш долаш хул аз шуга дӀадеш дола къамаьл, йоах Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Дала сона деннад из, йоах, кхычарна денна доацаш беса. Укх хьадиса Ӏалимнаха маӀан доахаш даь долаш дола къамаьл хьо гулде велча дий, хӀара Ӏалим саго, укх хьадиса хьакъехьа къамаьл даь волаш вола Ӏалим саго даь долаш дола къамаьл хьо гулде велча, бӀарчча жай хьахургдар-кх цу къамаьлах. Иззал дукха пайдаш долаш хьадис да ер, Элчан хьадис, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Имам Ибн Раджаба йоах укх хьадиса маӀан доахача метте. Хьал, йоах, Пайхамаро аьннар фуд? Пайхамаргара цо лахар фуд, Пайхамаргара цо дийхар фуд? طلب منه أن يعلمه كلاما جامعا لأمر الإسلام كافيا حتى لا يحتاج بعده إلى غيره. Цу Пайхамара сахьабечо Пайхамаргара дийхар да, цу Пайхамаро шийна хьехар. Цо шийна хьехар, фу къамаьл хьехар? Из къамаьл да из, йоах цо, берригаш бусалба дина болх бий, шийна чу а лоацаш, кхоачам болаш, хӀанз яхь укхо хьааьннар, Элчано вайга хьааьннар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, укх дешашца кхоачам болаш, кхы хӀама ца ешаш, укханах Ӏа уйла Ӏотехийтача, яхийта езаш беса. حتى لا يحتاج بعده إلى غيره. Из сага дайзачул тӀехьагӀа, укх цхьан хьадиса маӀан цо кхетадаьчул тӀехьагӀа, кхетаде дезаш беса, кхы дӀахо кхы хӀаманга хьашт хургвоацаш из, бакъдолаш дола дин тӀа латта, цу тӀа нийсвала, цунна кхоачам ба болаш, иззал доккха къамаьл да-кх Пайхамаро даьр, йоах цо, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, укх ший къамаьлга. Пайхамаро укхаза хьехар да الاستقامة яхаш долаш дола хӀама. Бусалба сага куц да из, Даьла наькъа тӀа дӀанийсвенна, Бусалба дина чу хьачувена, бакъдолаш дола дина тӀа дӀачӀоагӀвенна, ший дог дена дина тӀа дӀачӀоагӀдаь дӀаэтта волаш вола бусалба сага куц да из. Ал-истикъама. Ал-истикъама яхар фу яхилга да? Из да хьо дӀанийсвалар да из. Из дӀанийсвалар мича беса хьона дагадехача беса нийсвалар дац из. Дала аьннача беса хьо нийсвалар да из. Ибн Раджаба йоах, ал-истикъама яха укх хьадисага дувцар фуд хьона аьлча, йоах цо: هي سلوك الصراط المستقيم. Нийса никъ бий ас-сиратул мустакъим яхаш бола. Вай хӀара ламазгахь Даьлагара бехаш бола никъ ба из, Везан Даьла, اهدنا الصراط المستقيم. ХӀай Везан Даьла, нийсача наькъа тӀа нийсде тхо, Везан Даьла, яхаш, вай Даьлагара бехаш бола нийса никъ ба из. Цу тӀа хьо хоттавалар да из, йоах Ибн Раджаба. Из фу никъ ба аьлча, وهو الدين القيم من غير تعريج عنه يمنة ولا يسرة. Из да, йоах цо, нийса долаш дола, цӀена долаш дола, Даьла раьза волаш дола дин да из, йоах цо. Хьо цу новкъа тӀа дӀатӀаваьлча, хьо дӀай-хьай ца уллаш, аьттехьа, аьрдехьа дӀай-хьай ца уллаш, нийсса цу новкъа хьо дӀавахар да из, йоах. ТӀера ца уллаш, цу тӀера. Хьалаьца бий Ӏа из никъ? Бизза кхоачаш, из никъ чакхбоаккхаш ва хьо, Даьла никъ ба из. АллахӀа тӀаболаш бола цаӀ мара бац из никъ. Дукха дац уж наькъаш. Далла тӀадоагӀаш дола наькъаш чӀоагӀа дукха да, АллахӀа тӀадоагӀаш дола динга наькъаш дукха да, оалаш хила саго. Тхо иштта долх, шо иштта гӀо. Вай дерригаш а дийна, Далла тӀадоагӀаш да вай, дац. Наькъаш, тувладенна наькъаш дукха да, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, нийса никъ цаӀ мара бац, йоах. Из ба из, йоах цо, хьо аьттехьа, аьрдехьа, дехьа-сехьа ца уллаш, нийсса хьо дӀавахар да из, йоах цо. ويشمل ذلك فعل الطاعات كلها. Цу чу лоац, йоах цо, деррига дика хӀамаш дий, АллахӀа хьона тӀадийхка долаш дола, уж Ӏокхоачашдари, الظاهرة والباطنة. Гучахь дараш а, къайла дараш а. ХӀана аьлча гучахь дар Ӏа Ӏамалца гучадоаккхар да, хьай дешаца Ӏа гучадоаккхар. Къайла дар хьа дег чу доаллар да. ТӀаккха йоах цо: وترك المنهيات كلها كذلك. Иштта дийна Дала ма де аьннад, мел аьнна долаш дола хӀама Ӏодитар да из иштта. ТӀаккха йоах Ибн Раджаба: فصارت هذه الوصية جامعة لخصال الدين كلها. ТӀаккха дийна из пайхамара васкет дий, йоах цо, пайхамаро даь долаш дола из васкет, цо даь долаш дола из хьехар, деррига дийна бусалба дина белхий, деррига бусалба дина шин чу чулаьца ши-кхо дош да-кх ераш, йоах Ибн Раджаба, رحمه الله. Цу тӀехьа лакха волча Дала Къуръан чу дукха дийцад из ал-истикъама, дӀанийсвалар дий, дина тӀа дӀанийсвалар. Лакха волча Дала йоах вай Элчанга, صلى الله عليه وسلم: فاستقم كما أمرت ومن تاب معك. Хьо дӀанийсле, йоах, хьо дӀанийсле. Хьоца иман дилла, тоба даь, хьона уллув болаш бола бусалба нах а, хьона тӀехьа баьнна болаш бола бусалба нах а дӀанийсле, йоах. Ну, дӀанийсле аьнна ца еш Дала фу йоах? كما أمرت، فاستقم كما أمرت, йоах лакха волча Дала. Хьо дӀанийслела, йоах, АллахӀа хьайга аьннача беса нийслела, йоах. Дала яхача беса нийсле, йоах. Яхац вай пайхамарга кхыметтел, صلى الله عليه وسلم: فاستقم كما شئت, хьайна лайнача беса нийслела, яхац пайхамарга кхыметтел, صلى الله عليه وسلم. Хьай безам болча беса дӀанийсле, яхац цунга. Пайхамарга а вайга а Дала яхар фуд? ДӀанийсле, шоашка яхача беса Дала дӀанийсле. ХӀаьта из кхетаде вӀаштӀехьадалац хьона бусалба наьха. ДӀанийсвала воалла саг дина тӀа, цхьа хӀама леладу цо, ди леладеш ва из. Даьла духьа леладеш да цо ший леладер. Бусалба хила гӀерт из. Даьла духьа я цун. Кер бизза, дог дизза, Даьла духьа я цун. Бакъда Дала яхача беса нийсвала тугаш вац из. Цу тӀа бусалба сага Ӏибадат Дала къоабалдергдолаш дац, шин бехкама тӀехьа мара. МалагӀа ба ши бехкам аьнна аьлча, хьалхара бехкам ба ал-ихлас. Даьла духьа хила деза Ӏа хьадеш долаш дола хӀама. ШоллагӀдар ал-мутабаӀа, пайхамара тӀехьа вараш хила деза, صلى الله عليه وسلم, пайхамаро хьийхача беса. ТӀаккха цун маӀан фу хул? Саго хьа мел деш долаш дола Ӏибадат АллахӀа духьа хила деза, цаӀ. ШоллагӀа, цо хьадеш долаш дола Ӏибадат цу АллахӀо яхача беса хила деза. Шийна хетача бессе, наха дезача бессе, наха тоам болча бессе, е хьа юртара нах леладеча бессе, е хьа мехкара нах леладеча бессе, е дий хьона Ӏаьдала дезача бессе, е дий хьона хьакимашта дезача бессе, е баьхача наха дезача бессе, иштта дац бусалба дин. Бусалба дин пахашка яц. Бусалба дин цӀена долаш, нийса долаш дола бакъ дин да бусалба дин. Дала яхача беса хила деза из. Наха товр де хила йиш йолаш дац из. Из да Элчано хьийхар, صلى الله عليه وسلم. Из да из ал-истикъама яхар. فاستقم كما أمرت, хьайга яхача беса дӀанийсле. Нах бита. Нах бита. Хьайга Дала яхача беса дӀанийсле, хӀай Мухьаммад, йоах вай Элчанга, صلى الله عليه وسلم. Нах бита-бите. Пайхамарга йоах из Дала. «فاستقم كما شئت», яхац Дала. Хьай безам бовза беза дӀанийсле, хӀай Мухьаммад, яхац цунга. Хьо дӀанийсле, йоах, хьо дӀанийсле, хьона уллув болаш бола асхьабаш, хьона тӀехьа бӀарзаш болаш бола бусалба нах дӀанийсле, АллахӀа аьннача беса нийсле, йоах. Из да из, йоах. ТӀаккха дийна лакха волча Дала фу йоах хьалха? «فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم». Иштта дийна тӀабеха, йоах, хьалха кхыча суратагахь Дала. Иштта тӀабеха, йоах, бусалба нах бакъдолаш дола дин иштта тӀабеха. «واستقم كما أمرت», йоах юха а Дала. Хьайга Дала яхача беса нийсле бакъдолаш дола дина тӀа. «ولا تتبع أهواءهم». Цар дехача хӀаман тӀехьа ма варза, йоах. Наха дезаш дола хӀаман тӀехьа ма варза, йоах. Кхыча аятагахь йоах лакха волча Дала, хьо цар дехача хӀаман тӀехьа варзе, хӀай Мухьаммад, хьо тӀаволаш болаш бола, Ӏа хьабена болаш бола бакъача наькъа тӀера дӀаваккхаргва хьо нах. ХӀана аьлча наха дезар бе-бе да, хӀара сага ший-шийна тайп-тайпара деза хӀама. Цхьаннена цхьан тайпа деза, вокхунна шоллагӀа деза, кхоалагӀчунна кхоалагӀа деза, эзар вале, эзар тайпа деза наха хӀама. Цхьаннена Ӏа цхьа товр дийцача, шоллагӀчунна дезац, цунна кхыдар деза. КхоалагӀчунна деза, цунна кхыдар деза. ХӀана аьлча наха «رضا الناس غاية لا تدرك». Йоах хьалха дӀабахача салафаша дукханега аьннад из, къаьстта имам ШафиӀис аьннад из. Хьо адамаш раьза де гӀертар дий, цӀаккха а дийна хьо тӀакхувргвоацаш йола чаккхе я хьона из, йоах. Раьза бе хьо из велча а, недостижимый хӀама да хьона из, йоах ШафиӀичо. Хьо из раьза бе велча а, хьо из раьза бе безаш вац, нах раьза бе гӀерта везаш вац хьо. Но хьо из раьза бе воале, валлахӀи, хьо тӀакхувргвац цу хӀаман, йоах, нах раьза хургбац хьона, йоах. Фу деш лелаш ва хьо? Цу тӀа хьалха тӀаккха Дала фу йоах? «واستقم كما أمرت», хьайга Дала яхача беса нийслела, «ولا تتبع أهواءهم». Цар дехача хӀаман тӀехьа ма варзалахь. Наьха страсташ я, наха дезаш дола хӀама. Царна тӀехьа ма варза, йоах. Дала яхача беса дӀанийсле, йоах лакха волча Дала Къуръан чу. Вай элчанна, кхыбола элчашта, вайна доагӀа ер, пайхамара асхьабашта доагӀа ер, массарашта доагӀаш да-кх ер. Цудухьа лакха волча Дала хьалха. Цу хьадисагахь пайхамаро яхача беса, صلى الله عليه وسلم, хьалха ши-кхо дош мара мишта дар цу пайхамаро хьийхар. Цу хьадисагахь пайхамаро яхача беса дӀанийсвенна волаш вола сага хургболаш бола бекхам бувц лакха волча Дала Къуръан чу. «إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا», йоах лакха волча Дала. Шоай багах хьаьнна болаш бола нах. Тхо кхелла оаха бакъвеш волаш вола тха Даьла, цаӀ волаш вола АллахӀ ва аьнна шоай багах хьааьнна. «ثم استقاموا», цул тӀехьагӀа Дала яхача беса дӀанийсбенна дӀабаха болаш бола нах, «تتنزل عليهم الملائكة», царна тӀа Даьла малейкаш досс, йоах. МалагӀча метте досс? Досс уж малейкаш эггара чӀоагӀа эшача хана бусалба сага. Уза ювцар малагӀа моттиг я? «تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا», йоах лакха волча Дала. Сага са узаш, саг вала везаш моттиг я, эггара чӀоагӀа цунна гӀо дезаш йола моттиг я из. Лакха волча Дала малейкаш дохийт, йоах, цу тайпа сагага. Фу аьнна дохийт? «ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا». Кхо хӀама да-кх цу малейкаша оалар цу вала везача сагага. АллахӀо хьадайтад тхо хьо волча. Ал, вай кхеллача Дала дайтад тхо хьо волча. Е кхо хӀама да ала йоах хьога АллахӀо. «ألا تخافوا», хьо кхера ма кхера. Хьона кхерам бац хьона хӀанзчул тӀехьагӀа. Дунен чу хиннаб хьона кхерам. Адамашкара хиннаб хьона кхерам. Иблисагара хиннаб хьона кхерам. Кхоачара нахагара хиннаб хьона кхерам. Юртара нахагара хиннаб хьона кхерам. Е Ӏаьдалгара хиннаб хьона кхерам. Е, масала, воча нахагара хиннаб хьона, дунен чу хиннаб хьона из кхерам. Ну, хӀанзчул тӀехьагӀа бац хьона кхерам кхы. «ألا تخافوا», шо кхера ма кхера, оал йоах Дала. Малейкаша дӀаоалийт из цу сагага. Хьо кхера везаш вац. «ولا تحزنوا», шоллагӀа, Ӏа гӀайгӀа ма елахь, Ӏа сагот ма делахь. Сенна ду саго сагот? Вала везача саго сенна сагот ду? Са эца ший волча малейкаша даьккхача саго сенна сагот ду? ДӀахо ше дӀакхаьчача метте каша хургдолаш дола хӀама сагот ду цо, къематден сагот ду цо. Хьо сагот де дезаш вац хьона. «ألا تخافوا ولا تحزنوا». ШоллагӀдар из дий? Хьо сагот де дезаш вац, хӀана цигара моттиг хьа дика хургйолаш я хьона. Къематден белхах сагот ма делахь. АллахӀа хьога дӀаала йоах хьона ер иштта. КхоалагӀа: «وأبشروا», хьона кхаъ хилалахь, цхьа кхаъ ба хьога. Хьо сагот де дезаш ца хиларал сов кхаъ ба хьога лакха волча Дала хьога дӀабаккха аьнна. МалагӀа кхаъ ба из аьнна аьлча, «وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون». АллахӀа шуга чӀоагӀо яь йийца хинна йола ялсмале йий, из шо мел долча хана, бакъ наькъа тӀа шо мел долча хана шоана хургья яхаш Дала йийца йола ялсмаленца кхы а ба хьога, из кхы баккха дайтад тхо хьога, аьнна, лакха волча Дала цу кхаь дешаца дайташ да уж малейкаш. Эггара чӀоагӀа хьона эшача хана. Дунен чу дайташ я хьона малейкаш, Дала хьона гӀо де аьнна. Хьона орцах дайташ я уж малейкаш. Бадр гӀазоте пайхамар, пайхамара асхьабаш, صلى الله عليه وسلم ورضي الله عنهم, эггара чӀоагӀа хьашт болча хана уж гӀонга. КӀезига хиннаб уж. Кхозза, диазза, пхезза дукха хиннаб кераста нах царел. Пайхамарга, пайхамара асхьабашка дийна цхьа говр мара хиннаяц, цхьа масех инкал мара хиннаяц. Царга дийна инкалаш хиннай, говраш хиннай. Цар тӀем кечалаш хиннад, элчанга асхьабашка доацача беса. Лакха волча Дала фу даьд? МалагӀа гӀо даьд царна? Уж кхайкабац АллахӀ воацачунга. Уж кхайкаб цхьа а волаш вола АллахӀага. Уж кхайкабац Джабраил малейкага. Цхьа а волаш вола АллахӀага кхайкав вай элча, صلى الله عليه وسلم, элчан асхьабаш. Уж кхайкабац пайхамарашка, овлияшка кхайкабац уж. Цхьа а волаш вола АллахӀага кхайкаб уж цу дийнахьа. Абу Бакр Сиддикъа йоах, Даьла элча, صلى الله عليه وسلم, са хьатасар-кх, йоах, АллахӀага кхайкаш дуӀа деш. Бадр гӀазот долча бийсан, шийла бийса яр из, йоах. Сел чӀоагӀа цо ши кулг хьалайдаь, Даьлага из кхайкаш: «Веза хинна вола Даьла, тахан ер тоаба ийрча дӀайоалае. Укх дунен чу хьона Ӏибадат де тоаба юсаргьяц хьай, Везан Даьла. Ер бакъдолаш дола дин дӀадахьа, дӀахо тоаба юсаргьяц хьай, Веза хинна вола Даьла. Ераш эггара дикагӀа бараш ба тахан гулбеннараш укхаза. Хьай, Веза хинна вола Даьла, гӀо делахь», сел чӀоагӀа цо дуӀаш деш АллахӀага, цу шийлача бийсан шийна тӀера Ӏоежа йола аба йий, из Ӏоежа йийхар, йоах, элчано, صلى الله عليه وسلم. Сел чӀоагӀа Даьлага хьесталуш волаш из. «Я РасулаллахӀ, ма е сел хало, ма е хьай дегӀа», аьлар аз, йоах Абу Бакр Сиддикъо. ДуӀаш даьд элчано, صلى الله عليه وسلم. Бакъда лакха волча Дала 1000 малейк дайтад царна, Джабраил малейк хьалха долаш. ГӀазот. 1000 малейк. Пайхамара асхьабаша йоах: «ВаллахӀи, хийла тхох саго тур тоха тхо велча, тхох саг цу кераста наха тур тоха тхо делча, из тур дӀакхеталехь цар сага тӀера корта дӀа ма бодар», йоах. «Е царех саг чов е яӀ ма вожар», йоах. Элчанга хаьттар оаха, йоах: «Я РасулаллахӀ, фу хӀама да ер, ма тамашийна хӀама да ер? Хьалхара гӀазот ма дий из бусалба наьха. Кхыдола гӀазоташ хиннад, но уж фу гӀазоташ хиннад?» Походаш хиннай цар, я Элча, صلى الله عليه وسلم, Элча хьалха волаш, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, дӀагӀо яхаш, походаш хиннай цар. Но иштта вӀашагӀлеташ тӀом хиннабац царна юкъе иштта. Бадр санна, из Бадр гӀазот, хьалхара гӀазот, из бахьанца оал цох. Хотя походаш хиннай хьона цул хьалха Бадр хилалехь. Пайхамарга хаьттар оаха, йоах: «Я РасулаллахӀ, фу хӀама дар ер?» аьнна аьлча, фу тамашийна хӀама да ер, хӀана хьалхара иштта вӀашагӀлеташ ма дий вай, вӀаший кхохкадаь кераста нахаца. Иштта хулаш да ер гӀазот, иштта хулаш ба ер тӀом, дий хьона, оаха хӀама дӀатоха ца езаш. Иштта хулаш дар аьлча, Элчано, صلى الله عليه وسلم, лакха волча Дала шоана орцах дайта малейкаш да уж, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Джабраил малейка хаьттад Элчано: «Я РасулаллахӀ, хӀанз шо асхьабашта юкъе эггара дикагӀа болаш бола нах малаш ба аьлча, малаш ба оаш, оал оаш? Бадр гӀазоте бараш ба аьле оал. Бадр гӀазоте хиннараш ба аьле. Эггара дикагӀа болаш бола асхьабаш уж ба. Эггара дикагӀа бола къонахий укх лаьтта уж лоархӀаш ба цу заман, Бадр гӀазоте хиннараш. Кхыдола гӀазоташка уж хинна бале а, Бадр гӀазоте хиннар вий, лакхе оттавеш ва». Из мо йоах Джабраил малейка вай Элчанга, صلى الله عليه وسلم: «Тхона юкъе, малейкашта юкъе эггара деза лоархӀаш дола малейкаш Бадр гӀазоте шоана гӀо де даьккхараш да хьона», йоах. Иззал доккха дозал долаш гӀазот да из. Лакха волча Дала цу метте дайтад малейкаш. Хьона дайта йиш йолаш да уж, хьа Дала орцах дайта йиш йолаш да уж. Хьо кхайка веза цхьан АллахӀага. Ӏа дог хотта деза цхьан АллахӀаца. Хьа уйла хила еза цхьан АллахӀаца. Везан Даьла, Ӏа яхача беса хургва со, хьона дезар дергда аз. Везан Даьла, хьа духьа ергья аз Ӏамал. Ну, гӀо де, АллахӀ, хьона. Кераста вайта хьона орцах вайтаргва-кх хьона саг. Бусалба наха хьо Ӏокхоссе, кераста саг вайта йиш я-кх хьона АллахӀа гӀо де. Кераста саг. إن الله لينصر هذا الدين برجل فاجر. Дукха хьоахадаьд вай из хьадис. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, йоах: укх бусалба дина гӀо доацаш дусаргдац цӀаккха, йоах. Ер бусалба ди дий, йоах, бусалба наха ер Ӏокхессача яхилга да из. Лакха волча Дала укх дина гӀо дайтаргда-кх, йоах, эггара мугӀа волаш вола саг вий наха юкъе. Из хьа а вайта, укх бусалба дина гӀо дайтаргда АллахӀа, йоах. ХӀана аьлча да ва укх дина, АллахӀ ва укх дина да. Цо, дий хьона, леладеш да ер дин, АллахӀа лорадеш да ер. Вай ма вешта маьл баккхар мара, кхы вайх тийша дац ер дин. ХӀаране шийна маьл баккха гӀертар мара. Цу тӀехьа Дала хьехар из да вай Элчанга, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха, дий хьона, дӀанийсвалар да-кх бусалба сага тӀехьа дар. Атта да из чӀоагӀа, дӀанийсвала чӀоагӀа атта да. Лакха волча Дала йоах: «يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة». АллахӀа чӀоагӀача десаца чӀоагӀа бу шоана, йоах, иман дилла болаш бола, бакъ дина тӀа болаш бола бусалба нах чӀоагӀа бу, йоах. Мишта? ЧӀоагӀача дешаца чӀоагӀа ба уж, йоах. Багах цар дӀаоалаш дола дош дий, решимый да цар, йоах, чӀоагӀа да цар дӀаоалаш дола дош. Укх дунен чухьа, وفي الآخرة, къемата дийнахьа а. Пайхамара асхьабаша йоах, укх дунен чухьа яхар са доалача хана яхилга да, йоах. لا إله إلا الله яхаш дола дош хьога дӀаалийтар. Къемата дийнахьа яхар, къемата дийнахьа яхар, кхоана доалаш долаш дола къемата дийнахьа хьисап деча хана яхар да, йоах. ШоллагӀа дола маӀан даьккхад пайхамара асхьабаша укх аята. Укх дунен чу яхар хьа са увзача хана яхар да, وفي الآخرة, каша чу хьо Ӏочувзачул тӀехьагӀа яхилга да, йоах. То есть, цига чу чӀоагӀа езаргья хьона. Цига чӀоагӀалургвац хьо, дунен чу хьо чӀоагӀа венна веце, бакъдолаш дола дина тӀа нийсвенна хьо хинна веце, цига дий хьона хаттарашта Ӏа жоп луча хана. Кхо хаттар мара мичад цига лургдар дий? Хьо каша чу Ӏочувеча лургдар кхо хаттар да-кх. من ربك, малав хьа Даьла, ومن نبيك, малав хьа пайхамар, وما دينك, фуд хьа дин, мала дина тӀа ва хьо. Уж берашта тӀа хов хаций? Из хьаала хов-кх, зӀамига 3 шу даьнна бера тӀа хов-кх из. Хьаала ма атта да из, дувца атта, хӀана вайна хет из хьоахадича, вайна чӀоагӀа атта хургда из, ай, из мара дий цига, кхы йоккха экзамен яцар из ма аьнна хет. Е валлахӀи, из йоккха экзамен. ХӀана? Из хьона оалалургдац цига чу да. МоллагӀа волча сага оалалургдолаш дац из. ХӀана аьлча, из да Дала дувцар. АллахӀа чӀоагӀа ваьр чӀоагӀалургва цига жоп луча хана. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, дунен чу динца бала боацаш, шийга нифакъала куцаш дий, мунафикъ сага куцаш шийга долаш хинна волаш вола саг вий, бусалба саг. Цунна цига жоп долалургдац, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Фу яхаргда цо, йоах? Цо яхаргда, йоах: من ربك, малав хьа Даьла аьлча, АллахӀ вовзаш из хинна веце, е пайхамар вовзаш из хинна веце, пайхамара дин довзаш из хинна веце, фу яхаргда цо? Даьллахьа, иштта нах вувцаш хезадар сона. АллахӀ яхаш цхьа Даьла вар нах вувцаш. Цхьа нах ма яхий яхаш, багах дий хьона из АллахӀ ва аьле дӀаоалар аз, яхаргда цо, йоах. Чакхдергдий из жоп цига чу? Малав хьа пайхамар, من نبيك аьлча, Даьллахьа, нах вувцаш Мухьаммад яхаш цхьа къонах вар, нах ма вувций яхаш аз дӀадийцар из иштта. Мухьаммад хила везаш ва-кх из, яхаргда цо, йоах. Дин мала да аьлча, иштта жоп лургда цо, йоах. Мутараддид ва из, то есть шеко йолаш ва из. Хьайре волаш да цо телаш дола жопаш. Хадда дац цо луш дола жоп. Са дин ер да, са Даьла ер ва, са пайхамар ер ва аьнна хургдац цун жопаш, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Ну, хет наха шоаш лургдолаш цун жоп. Цхьабараш вообще тхона хьалхара дӀалургдолаш саг вац цига чу. Тхога хьежаш йоах цхьаболчар. ХӀана аьлча, да, овлиях саг тхо долча хьавоагӀаргва, цо тхона хьалхара дӀалургья из экзамен, йоах. А цунна хьалхара хӀана лургья из? Из веций экзамен яла езаш? Пайхамара асхьабаш ма кхераб цу кашах, субхьаналлахӀ. А пайхамара асхьабаш, Ӏусман ибн Ӏаффан из каш хьадагадехаш велхаш ма хиннав из. Ялсмаленца Дала кхаъ баьккха волаш а. Каша мича дӀабахача дий хьона, вай санна телефонашка болаш, бела-белаш, бегаш беш ма хиннабац уж каша мича бахача, пайхамара асхьабаш. Белхаш ма хиннаб уж цу метте дӀабахача дий хьона, богӀонца Ӏавашка бахе чубоагӀаш ма хиннаб уж каша мича чубоагӀача хана, Ӏавашка бахе. КӀира хила наб йолаш хиннай пайхамара асхьабех саг, каша мича ваха из чувеча. Вай-м дийнахьа массайттаза долх каша мича. Вайна хьехам хилац цох. Вайна хьехам хилац цох, вай Ӏамац цу хӀамах, хьакхаш даьннад вай цу хӀамаца. Каш яхар доккха хӀама да чӀоагӀа. Цу каша чу чӀоагӀа варгва хьо, йоах лакха волча Дала. Нагахьа санна хьо хила ма веза дунен чу хуле, каша чу чӀоагӀа варгва хьо, йоах, цу дешаца. ТӀаккха дий хьона лакха волча Дала иштта дий хьона хьехамаш даьд вайна цу наькъа тӀа нийсдалар хьоахадеш метте. Ал-истикъама яхар фуд аьлча, Абу Бакр Сиддикъага хаьттад. «ثم استقاموا» яхаш дола из аят дий, тхьовра вай хьоахадаь долаш дола. Бакъдолаш дола дина тӀа дӀанийсвалар хьоахадеча метте. Фу яхар да из аьнна аьлча: «لم يشركوا بالله شيئا». АллахӀа вӀалла новкъост ца тохаш, АллахӀа ширк ца даь болаш бола нах ба уж, йоах. Из маӀан да цун, йоах Абу Бакр Сиддикъо. Цхьаькханахьа аьннад: «لم يلتفتوا إلى إله غيره». Из АллахӀ воацача кхыча даьла тӀа ца тайзаьржа ба уж, аьннад, йоах Абу Бакр Сиддикъо. Бакъда Ӏалимнаха цунах маӀан доахача метте, эггара хьалхара дар тавхьид да, имам Ибн Раджаба йоах. Бакъдолаш дола тавхьид дий, АллахӀ цаӀ ве ма веза, цаӀ веш волаш вола бусалба саг, цун дӀахо мел долаш дола хӀама тоаденна хургда цун, йоах. Со Даьла цаӀ веш ва аьнна, Ӏамал йита хургвац из, йоах. Со Даьла цаӀ веш ва, со кӀалхарваргва-кх, со хӀама де дезаш вац яхаш хургвац, йоах. Бокъонца из тавхьид, из Даьла цаӀ вар ший дег чу дӀачӀоагӀденна волаш вола саг, Ӏамалга соваргва из, кхыча наха тара воацаш. Кхыча нахал чӀоагӀа хургва из Ӏамал ерга, йоах. Из маӀан да цун, йоах. Цу тӀехьа уж белхий чӀоагӀа дий хьона терко еш белхий да из. Ал-истикъама яхаш дола хӀама пайхамара лайнар фуд, йоах Ӏалимнаха цу метте. Саг, дий хьона, дин чу эггара чувоагӀача хана чӀоагӀа сутара хул из, хьинар хул из, активно хул из. Цул тӀехьагӀа мел вале юстара воал из. Вот из да из истикъама, наькъа тӀера дӀавалар да из. То есть нийса новкъа дӀанийсвенна вий хьо, цу тӀа дӀалаттар да, аьттехьа е аьрдехьа ца волаш, истикъама яхар. Аль-интикаса яхар цун нийса духьал долаш дола хӀама да. Аль-интикаса фуд? Хьо веха дӀавалар да из. Цу Даьла дина тӀера веха дӀавала мегаргвац бусалба саг. Цхьаккха дича а вала мегаргвац. ХӀана аьлча, ший рузкъа лорадой саго, рузкъа хьакарадеча, из рузкъа ший карара ца далийта, кӀеззига, дий хьона, лаьтта чӀегӀилгий, 1 метр лаьтта къайса-къайса, дий хьона, дӀа-хьа герзаш дийте, дӀа-хьа боабай дӀа ма боах цхьан цӀен тӀара нах. Иззал чӀоагӀа лораду саго ший рузкъа, лорадац. А Дала шийна денна долаш дола дин дий, ислам, Дала шийна денна долаш дола тавхьид, Дала шийна денна долаш дола суннат, цох хам бац. Цу тӀехьа хьал Пайхамаро фу йоах, صلى الله عليه وسلم? Оаш Ӏамал еча хана, йоах, إن لكل عمل شرة, йоах цо. МоллагӀа оаш Ӏамал еча хана, шо Ӏамале дӀадолалу ха йий, ва бусалба нах, йоах цо, чӀоагӀа хьинаре хул шо, йоах. Хьинаре, активно хул шо чӀоагӀа, йоах. МоллагӀа Ӏамалга да из иштта, йоах цо. ولكل شرة فترة, бакъда, йоах цо, моллагӀа активно волаш вола саг мел луш ха я цун, йоах, цхьа этап я цун, йоах, мел луш. Мел луш яхар фу аьлча да хой хьона? КӀаьдвале, отт из, йоах. ДӀадолалуча хана чӀоагӀа доккха хӀама да аьле, дӀадолалу шо, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ХӀанз вай дикагӀа кхетаргдолаш беса аьлча. Бакъда, йоах, шо агӀанахьа кхаьчача метте мел дале дӀадоал шо, йоах, хӀама Ӏокхесса оаш, йоах, кӀаьдлу шо, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха йоах цо: وإما إلى سنة وإما إلى بدعة. КӀаьдвенна волаш вола саг е суннат тӀа вус, йоах, ший наькъа тӀа вус из, е са новкъара дӀа а ваьле, бидӀат наькъа тӀа воал из, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Хьалха цо фу йоах тӀаккха? ومن كانت فترته إلى السنة فقد اهتدى. Мел кӀаьдвенна вале а, мел венна вале а, са суннат тӀера дӀа ца воалаш висар вий, йоах цо, из бакъдолаш дола наькъа тӀа дӀанийсвенна дӀаводаш ва из, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Из дӀаваьнна вац бакъдолаш дола наькъа тӀера. ومن كانت إلى غير ذلك فقد هلك. Бакъда, йоах цо, са суннат тӀера ше кӀаьдвелча а, са суннат тӀера дӀаваьнна волаш вола саг, из хӀалакхиннав шоана, декъаза ваьннав шоана, йоах. ХӀана аьлча АллахӀ хьежача хьо дӀа мишта волавеннав? АллахӀ хьежача хьо чакх мишта ваьннав? إنما الأعمال بخواتيمها, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Саго хьаеш йола Ӏамалаш, Дала цар мах хоадабу шоана, йоах. Дала царех маьл бу шоана, йоах. Хьо дӀа мишта волавеннав хьежжа луц царех маьл, йоах. Хьо дӀачакх мишта ваьннав хьежжа лу царех маьл, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Иззал дукха да Пайхамаро дийца къамаьл цу хьакъехьа. ХӀаьта вай укх тӀа кхоачам бергба. Бусалба сага ха дезаш долаш дола пхи-ялх хӀама хьоахадергда вай. Цу бакъдолаш дола цу дина тӀа дӀанийсвенна вий из, цу наькъа тӀа дӀаводаш ва из, الاستقامة наькъа тӀа дӀаводаш ва из, Пайхамаро ма яххара, صلى الله عليه وسلم. قل آمنت بالله ثم استقم. Хьай багах дийна, аз АллахӀаца иман диллад аьле, дина тӀа дӀанийсделахь, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Но цу нийса наькъа тӀа хьо дӀанийсвалара, хьона препятствовать деш, духьале еш белхий да, Дала, Пайхамаро белгалдаьха. Эггара хьалхардар малагӀдар да? Царех хьалхара болх ба العائق الأول الشيطان. Эггара хьалхардар шайтӀа да. Даиман шайтӀо фу ду бусалба сага, бакъдолаш дола дина тӀа из дӀанийсвала мел гӀертача хана, бакъдолаш дола дина тӀера из юхаваккха гӀерташ, цунна даиман хӀамаш дагатувс цо, уйлаш дагатувс цо. Ай, хьавала, мича вода хьо? Ай, дӀавала, хӀалакхургва хьо. Ай, дӀавала, дий хьона, хьай таронах варгва хьо. Ай, дӀавала, нах юхаберзаргба хьох. Ай, дӀавала, дий хьона, хьо мукъа вац маьждиге ах. Ай, дӀавала, хьо рузкъа даккха дезаш ва. Ай, дӀавала, хьо балха ваха везаш ва. Балха вахача, дий хьона, витац цо. Ай, хьога ха яц ламазе чувахача хьадаргда Ӏа пхи ламаз, декъача хьадаргда Ӏа кхо-диъ ламаз, хьа йист хилча. Вижа волча хана хьо салаӀа везаш ва, Ӏуйранна ваха везаш ва хьо, анализаш дӀаяла. Ӏуйра ламаза хьал ма гӀатта. Хьо могаш вац, хӀама дергдац, хьона бехказло я яхаш, дуккха хӀамаш дагатувс цу шайтӀо. Лакхаволча Дала фу йоах хьалха? أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها, йоах лакхаволча Дала. Ай, йоах цо, бакъдолаш дола дина тӀера дӀабийрзача наха Къуръана уйла йиц цар, йоах. ХӀана йиц цар, йоах Дала, уйла, уйла йийлар цар яхилга да из. Е из уйла е белча, из Къуръан дега чу цар Ӏочу ца доалийташ, чӀегаш да цар дегаш тӀа, йоах. Мел дукха Къуръан аяташ дийшача нийсвала тигац цхьавола саго. Мел дукха Пайхамара хьадисаш дийшача, صلى الله عليه وسلم, ше лелабеш бола харц никъ бита тигац саго. Царна доагӀаш, йоах из лакхаволча Дала, ай, йоах, уйла йиц цар Къуръана, йоах. Е дега чӀегаш техад цар, йоах, из бакъдолаш дола хӀама Ӏочудоалаш цар дегашка. إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى. Боккъал бакъдолаш да шоана, йоах лакхаволча Дала, бакъдолаш дола дин шоашта белгалдаьнначул тӀехьагӀа, букъ берзабаь укх дина тӀера дӀабаха болаш бола нах, уж фу нах ба хьона аьлча, йоах, الشيطان سول لهم وأملى لهم, йоах лакхаволча Дала. ШайтӀо хоза даьд царна из, йоах, цу бакъдолаш дола дина тӀера дӀавалар. ШайтӀо хоза даьд царна из, йоах. ШайтӀо дагатессад царна из, йоах. وأملى لهم аьлча ши маӀан даьккхад Ӏалимнаха цох. وأملى لهم аьнна аьлча, шайтӀо дагатессад царна из, во уйла дагатесса дӀабаьннаб уж бакъдолаш дола дина тӀера аьнна маӀан да, йоах, цаӀ. ШоллагӀа долаш дола маӀан, وأملى لهم, шайтӀо яха уйла дагатессай царна. Яха уйла яр фу аьлар да? Со-м хӀанзчул тӀехьагӀа ваха везаш вар, со-м кхы а дукха вахаргва. Цхьа 5 шу даьлча нийслургва со, 10 шу даьлча нийслургва со. Кхоана нийслургва со, кхоана тоадергда аз сай гӀулакх яхаш, шайтӀо уж уйлаш дагатувсаш, дӀабаьхаб уж, йоах, бакъдолаш дола дина тӀера. Хьалхардар из да. ШоллагӀдар да, العائق الثاني النفس الأمارة. Хьога водар хьаде яхаш долаш дола хьа дегӀ дий, хьа нафс, из да. Лакхаволча Дала сага нафс кхоъ хьоахадаьд, кхо тайпа да. ХӀара саг вий вай укх чу вагӀаш вола саг, са чу доаллаш ва из. Са яхар фуд, нафс да из, хьона цхьа хӀама хьалхадоах цу нафсо. Ер де, иштта де, иштта хила яхаш. Кхо тайпа да из, йоах. Цхьа са да, эггара дикагӀдар да из, المطمئنة. Бакъдолаш дола динца сатем хулаш долаш дола са да из. Бакъдолаш дола дина тӀа вий из, бусалба нахаца вий из, сатийна ва из чӀоагӀа. Дог паргӀата ва из чӀоагӀа, бакъдолаш дола дина тӀа дог паргӀата да цун. Са ласташ ва из, кхоачам хулаш ва из цу бакъдолаш дола динца. Цхьавар ва, цу бакъдолаш дола динца сакъердам бац цун. Из иман дег чу хьачудоалаш дац цун, хьачудаьлча дӀачуоалаш дац цун из. Шин тайпа ба уж нах. Эггара хьалха дар النفس المطمئنة. Из са да из, يا أيتها النفس المطمئنة, аьнна Дала хьоахадаь долаш дола са да из. Хьай сатийна долаш дола са. Хьай сатийна долаш дола са дӀачугӀо. Ялсмале чу дӀачугӀо аьнна лакхаволча Дала кхаъ боаккха болаш дола са да из, цаӀ да. ШоллагӀдар малагӀа дар? النفس الأمارة. Воча хӀаманца хьона во уйлаш дагатувсаш долаш дола са да. Водар хьаде яхаш долаш дола са да из. إن النفس لأمارة بالسوء, йоах лакхаволча Дала. Бокъонца бакъдолаш сага са водар хьалдоахаш да, йоах, цу сага. Цу сина дезар дӀа ма ле, йоах Дала. ШоллагӀдар из да. КхоалагӀа долаш дола са да, цу шинне юкъе латт из са. النفس اللوامة аьле оал цох. ولا أقسم بالنفس اللوامة аьнна, Суратул-Къияма чу лакхаволча Дала хьоахадаь долаш дола са да из. ولا أقسم بالنفس اللوامة яхар фу да аьнна аьлча, аз дув буъ, йоах лакхаволча Дала, сага тӀа бехк боахаш долаш дола са дий цох. Из фу яхар да аьнна аьлча, сага бехк боах цу дегӀо дикадар де яхаш, е дикадар хьа хӀана динзар Ӏа яхаш, е водар де яхаш, е водар хьа хӀана динзар Ӏа яхаш, бехк боахаш. Ай, хьачудена хила дезар Ӏа из ахча дена, хьарам дале. Масала, катеха хила дезар Ӏа, хьай аьттув болча хана яхаш. Саго гӀайгӀа йой, воча хӀаман тӀа гӀайгӀа еш ма дий, дукха мел луш дола адам дийца. Цу хана вӀаштӀехьадаьнна далар са из хьаде, тахан аьттув бац из де яхаш. Воча хӀаман бехк бех цхьадолаш дола сино. Цхьадолаш дола сино дикача хӀаман бехк бех, Даьла, хьай хана Ӏа дикадар хьадаь даларе, тахан гӀайгӀа ергьяцар Ӏа, тахан аьттув бац хьа дикадар де яхаш. Иштта да. КхоалагӀдар الهوى да. ХӀава сага дегӀа чам ба из. Лакхаволча Дала йоах: أفرأيت من اتخذ إلهه هواه. Хьона вайнавий, йоах лакхаволча Дала, саг вовзий хьона, йоах, ший дегӀа, ший дегӀа чама, ший страсташи царех даьла ваь лелаш. Цох идол яь лелаш, йоах лакхаволча Дала. Из фу яхар да? Из яхар да, АллахӀа мара валла а боарам боацаш мутӀахьа хила йиш яц саг, кхыча сага мутӀахьа хила йиш йолаш вац из. Хьал АллахӀа мо мутӀахьа хила йиш йолаш вац из. Паччахьа хила йиш яц, хӀана аьлча АллахӀа ма де яхар из де яхаш вале, паччахьа мутӀахьа хила йиш яц, халифа мутӀахьа хила йиш яц, Абу Бакр Сиддикъа мутӀахьа хила йиш яц бусалба сага, цо Дала яхачун духьал дар оале. Иштта да Дала оттадаь долаш дола хьукам. Цу тӀа йоах из лакхаволча Дала, цу тайпара вар вовзий хьона, йоах, цу тайпара вар вайнавий хьона, йоах, ший дегӀа чама даьла ваьв цо, йоах, идол ваьв цо, йоах. ДегӀа чам ба из мо вай современный идол я, наха фу аргда яхаш йола идол. ХӀана аьлча дукха мел болаш бола нах цу истикъаман наькъа тӀера, нийсача наькъа тӀера дӀабоахаш долаш дола хӀама, наха фу аргда сох яхаш долаш дола хӀама да. Из я идол, наха фу аргда яхаш йола. Из формулировка идол я из современный. Абу ТӀалиб жожагӀате вигав цу дешо. Абу ТӀалиб, пайхамара даь-воша, иззал пайхамара гӀо даь волаш вола. ЖожагӀате вигав цо цу дешо. يا عم قل لا إله إلا الله كلمة أشفع لك بها عند الله. ХӀай са даь-воша, дӀаала ла илахӀа иллаллахӀ яхаш дола дош дӀаала. Аз АллахӀа хьалха шафаӀат дергда хьона, из цхьа дош хьа хьаала вӀаштӀехьа доале, Дала пурам лургдар сона хьона шафаӀат де. Цун массал чӀоагӀа пайхамаро дергдарий из хьаннена а? Ай, из Абу ТӀалиб дийна мел волча хана пайхамар, صلى الله عليه وسلم, моаршо хиннай цига, паргӀата хиннав из даӀват де. Цхьа цунна тӀадоагӀаш дола зе дена цунна хьатӀадайта дац цу Абу ТӀалибо, шийна мога-могаш, шийна низ кхоачаш. Из венначул тӀехьагӀа хьалха пайхамара мел масал оагӀув хиннаб из Абу ТӀалиб белгалдоал. Из Абу ТӀалиб велча, Макка ваха а, лела а ди диса дац цу пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Цигара дӀаваха везаш эттав-кх из Абу ТӀалиб веннача дийнахьа. Иззал чӀоагӀа дена цун оагӀув хинна саг ва из Абу ТӀалиб. ДӀаала из дош, аьнна, аьлча, дӀааьнна дац, фуд цо аьннар, фуд? Ай, аз из дӀаоале, фу аргда сох наха? Ший даь Ӏабдул-МутӀалиб ди дита дӀавахав яхаргба ма дий сох наха. Наха фу яхаргда сох, ший даь ди дита дӀавахав из яхаргба ма дий сох. Хов сона хьо бакъдина тӀехьа волга, са веший воӀ, я Мухьаммад. Хов сона Ӏа дена долаш дола динал дикагӀа кхы ди доацилга лаьтта ховш ва со. Ну, наха фу аргда сох, аз хьаэца яхац цо. Из да вайна тахан тӀалатташ дар. Бакъболаш бола наькъа тӀа хьатӀаватаргда саго. Наха фу аргда сох яхаш. Тайпача наха фу аргда, юртача наха фу аргда, хьанахкаша фу аргда. Иштта каша дӀачувода из. Из да из. Ший дегӀача мара Ӏибадат деш вола саг, йоах лакхаволча Дала, цу тайпа сагах. ТӀаккха цох фу де деза цо? Къахьега деза цо. Бакъдолаш дола дин тӀа ший Дала чӀоагӀа волча къахьега дезаш ва из. ХӀана аьлча дегӀа, ший дегӀа тӀехьа гӀазот де деза цо, къахьега деза цо ший дегӀа хӀама юхадоаккхаш. Иштта дена диълагӀдар да цох ат-тасвиф яхаш долаш дола хӀама. Хьо бакъболаш бола наькъа тӀа дӀачӀоагӀа ца волийташ долаш дола хӀамах хӀама да из. Ат-тасвиф яхар фу яхар да хой хьона? ТӀехьа дергда аз яхаш долаш дола хӀама. Кхоана дергда аз, лом дергда аз. Ас-син ва сауфа яхаш дола хӀама да из. Ас-син ва сауфа. Из фу яхар да хой хьона? ТӀехьа дергда аз, мича хана дергда аз яхар да из. Сага хет ше вахаргволаш санна укх дунен чу. Вувцалу из, из валар шийга цӀаьхха доагӀаргдолга вувцалу из. НаӀара хӀама техе хьачудала мегаргдий со аьнна дагӀац из, элчанга мара дена дац из иштта, صلى الله عليه وسلم. Малакул-мовт, са езаш дола малейк дӀадолхача хана, пурам даьккхе мара цу Мухьаммадагара, صلى الله عليه وسلم, са хӀама ма эцаде, аьннад элчанга, صلى الله عليه وسلم. Элчан са. Цхьа Мухьаммад ва из, صلى الله عليه وسلم, вай умматах. Абу Бакр Сиддикъага хаьтта дена дац из валар. Ӏумарага дена дац из, цӀаьхха денад из царга. Ламаза латташ, шалта этта, кер хьабохабаь денад Ӏумар ибн ХаттӀабага из доагӀача хана. Маьждиге Къуръан деша вагӀаш денад Ӏусман ибн Ӏаффан, Къуръана тӀаваьгӀав, Къуръан хьалхашка уллаш, цун тур тохача хана Даьла моастагӀчо. Ӏали ибн Аби ТӀалиб Ӏуйра ламаз даь, Ӏуйра ламаза чуводаш хиннав. Цунна Даьла моастагӀчо шалта эттача хана, духьаш хьакха долаш дола шалта эттача хана цунна. ЦӀаьхха денад царга валар. Вайга иштта цӀаьхха доагӀаргда валар. Кийча хилар да из хьо. Пхи шу даьлча дергда аз мишта оал саго, тоба. Е хӀанз 20 лет даьнна ва со, 30 лет даьлча тоба де лаьрхӀа ва со. Кегийча наха деш да уж къамаьлаш. Ай, кхоана хьай вахаргвий хой хьона, кхоаналца вахаргвий хой хьона хьай. Кхы а молхаш ма мелий Ӏа. Чопаш багара ара ухаш Ӏа ма легий шо. Шоаш фу дувц ца ховш дена, АллахӀа духьал ма ухий шо, ва кегий нах. Кхоана ютаргья аз молха, лом ютаргья аз. ВаллахӀи, биллахӀи, цхьан сахьата хьо вахаргва аьнна гаранти енна яц хьона АллахӀа укх дунен чу. ЧӀоагӀа цӀаьхха вала йиш йолаш ва хьо. Из да из ас-син ва сауфа. Хьажал, хийла да, декъаза мишта ваьннав, кхоана дергда аз из хӀама алара. Цхьа масал доаладергда-кх вай, хьажал. Ӏаша яхаш хиннав цхьа саг. Ӏаша малав хӀана аьлча, Ӏаша Къайс яхаш ва из. Из Макка лоалахьа ваьха саг ва, Ӏаша Къайс. Абу Басир яхаш я цун кунья. Абу Басир Ӏаша Къайс яхаш хиннав из. Ший оамала гӀулакха дика саг хиннав из чӀоагӀа. Оамала гӀулакха дика саг хиннав чӀоагӀа. Бакъда кераста саг хиннав из. ТӀаккха Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, иштта цох лаьца шийна хабар хезача хьал, Пайхамар бӀаргавайна вац цунна. Но Пайхамара тӀаваха гӀерта саг ва из, صلى الله عليه وسلم. Макка чу дийна дӀанийсвеннав из. ДӀанийсвелча, цо Даьла Элча Мухьаммад хеставеш дийна, цхьа байташ йийшай, цо байташ йийшай яхар фу яхар да, стих я из цо йийша. Стихотворной форме, Ӏарбий меттала. Цо даь къамаьл да из пайхамар хоастамаш, صلى الله عليه وسلم. Иштта саг ва из яхаш. Из саг, цунна тӀакхачаргвар со, из саг везар сона, яхад цо. ТӀаккха мушрик наха из дӀахезача, цу мушрикунаша яхад, духьал баьнна цунга: Даьла, дий хьона, фу леладу Ӏа, яхад. Сенна венав хьо из? Иштта, дий хьона, Мухьаммад везаш венав со, аьннад. Хоаставаьв цо из Мухьаммад. ХӀана аьлча цунна хеттад, дий хьона, цун тайпача наха хоза хетаргда моттад цунна, ше из хоаставича. Тайпан мах Даьла моастагӀа хилча, царна дезамаш деза, мегаргва саг хоаставича. Дезий царна? Дезац. Къурайшиташта дезадац из хӀама, Мухьаммад цо хоаставича, صلى الله عليه وسلم. ХӀана аьлча Мухьаммада хьаха чӀоагӀа хиннай цар. ТӀаккха хьажал, цо фу ду? ДӀадувц цо ше сенна венав. Со جئت أريد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Хьажал, цо багах хьадеш дола къамаьл мишта да. Со венав Даьла элча везаш, аьннад цо, صلى الله عليه وسلم. Иман дилла воалл хьона из. Хьажал, Мухьаммад везаш яхац цо. Со венав Дала укх заман вайта волаш вола элча вий Мухьаммад. Из везаш венав со, йоах цо, Ӏаьшас ибн Къайс. ТӀаккха Ӏаьша Къайс ва из. Цо йоах тӀаккха, хьажал, мушрикинех саго йоах цунга: والله يا أبا بصير إنه يحرم الزنا, йоах. Ӏа вувцаш волча Мухьаммада тӀехьа вала воаллий хьо? Воалл. Хьо цунна тӀехьа воалле, хьона ха дезаш хӀамаш да, йоах. Из цо дена долаш дола дин, фу дин да ха деза хьона. Цу Мухьаммад пайхамаро зина хьарам ду цо, аьннад цу мушрикинех саго. ХӀана аьлча зина хьарам ду аьнна аьлча, цун дегӀа чам бий, цун дегӀа чамаца бакъдолаш дола дин тӀера из юхаваккха воалл из. Цун Ӏазимати, цун чӀоагӀалеи, цун хьаькъалга йолаш из юхае воалл из. Цун решимости юхае воалл из. Ӏаьшас йоах: والله إن ذلك الأمر ما لي فيه من أرب. Даьллахь, кхы иштта хӀанз Ӏа дувцаш долаш дола хӀама со кхы чам болаш вац цу зинаца. ХӀама дергдац, цунна тӀехьа варгва со, йоах цо. Цо яхар дергда, цун дина тӀа чуваргва со. Со раьза ва-кх, зина хьарам даь, сай дегӀа тӀа, цун дина чу дӀачувар раьза ва со, йоах цо. Из аьнна эц вож вар. Вукхо йоах тӀаккха: فإنه يحرم الخمر. Из зина хьарам даь ца Ӏеш, чагӀар дий, вино. Из, дий хьона, хьарам деш ва из, йоах. А цу заман наха, хӀанз цу гонахьа бахаш болаш бола нах, хӀанз вай чай мелаш мо, царга чай хиннадац, хӀанз вай чай мелаш мо дукха вино мелаш нах хиннаб уж. ТӀаккха из дита дезаш ма дий из вино. Цига чу аьннад Ӏаьшас. فقال عائشة: أما هذه فوالله إن في النفس منها لعلالات. Даьллахь, хӀанз Ӏа дувцар-м бакъда аьлча, чӀоагӀа хӀама да, аьнна, аьлар цо, йоах. ЧагӀар дита-м вӀаштӀехьадац, аьнна. ЧагӀар-м са дегӀа чӀоагӀа дезаш хӀама да, из чагӀар аз дите, са гӀулакх иштта кӀалдус долаш да, аьнна, аьннад цо. ХӀана аьлча чӀоагӀа, дегӀа чам чӀоагӀа болаш ва со, аьннад цо, цу чагӀарца. ولكني منصرف. Бакъда, аьлар цо, йоах. Сабар де, аьлар цо, йоах. Со дӀагӀоргва. فأتروى منها عامي هذا. Укх шера, дий хьона, сайна кӀезига салоӀам из дӀаметта аз, аьлар цо, йоах. ثم آتيه فأسلم. Цул тӀехьагӀа, дий хьона, хьа а вена, юха хьа а вена, шера сай чагӀар мийла а мийна, сайна сакъердам баь, хӀана аьлча дита дезаш ма дий, сона хов са Мухьаммада тӀавоагӀаш сай из дита дезаш долга, صلى الله عليه وسلم. Шера аз мий а мийна, юхавоагӀаргва со шу долча, Макке юхавоагӀаргва со, тӀаккха, дий хьона, فأسلم, тӀаккха иман дулларгда аз, аьнна, аьлар цо, йоах. فانصرف فمات في عامه ذلك. ДӀавахар из, йоах, цига дӀа а ваха, цу шера вала а валар из, йоах. Цу шера вала а валар из, йоах. Всё, цундар чакхдаьннад. Из Ӏаьша вай хьехавеча хана тахан хила йиш йолаш вар-кх из, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, пайхамара асхьаб хиннав Ӏаьша яхаш. Ӏаьша яхаш, пайхамара асхьаб хиннав яхаш йолаш вар из, цо иман дилла даларе. Эггара дикагӀа болаш бола укх къонахий, укх умматагахь болаш бола къонахий, къонах хила йиш йолаш вар из Абу Бакр Сиддикъаца, Ӏумараца хьехавеш. Цо иман дилла даларе. Бакъда хиннавац цох из. ХӀана хиннавац? ТӀехьатеттад цо из. Цхьан шера дулларгда аз иман, аьннад цо, веннав из. Е бусалба хиннадац, жуьрех бокъо болчарех ва-кх из. Бусалба дин дийза дийзад цунна, но тӀехьатеттад цо ший ислам. Потом, аьннад цо, тӀехьа дергда аз, аьнна, аьннад цо, цу шера вала а веннав из. Иштта хиннад цун валар. Ибн ХӀишама дувц из ший сиратагахь. Ер къиссат хӀана доаладу Ӏалимнаха аьнна аьлча, доаладу, السين وسوف яхаш долаш дола хӀама, кхоана дергда аз, кхоана метта воагӀаргва со. ТӀехьа цхьа 10 шу даьлча метта воагӀаргва со. Шу даьлча метта воагӀаргва со. ТӀехьа дергда аз тоба яхаш, динца долаш дола хӀама Ӏа тӀехьатеттар. Е Ӏилма Ӏомаде дӀаволалургва со тӀехьа, хӀанз бокъо вац со, яхаш, Ӏа дин, Ӏилма ца Ӏомадар, из, дий хьона, сага бакъболаш бола наькъа тӀера дӀавоаккхаш бахьанех, бахьан да из, цу тӀехьа сихо е, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, بادروا بالأعمال الصالحة. Геттара чӀоагӀа сихале, йоах, дика Ӏамал хьае, ха хьаэтта йий хьа. Сихале, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, мухӀал сихагӀа хьае из, йоах. Из бахьан долаш, иштта Суфьян ас-Саврис йоах, хьайна цхьа дика дар де аьнна аьттув хьабежа бале, хьа цхьа аьттув бий хьа, цу сахьате хьаде из, йоах. ХӀана аьлча хьонеи цу дикача хӀама юкъе, дикача Ӏамала юкъе иблис оттаргда хьона укх сахьате, йоах. Цо дӀакегаргва хьо, йоах. ХӀана аьлча укх сахьате из хьаде вӀаштӀехьадолаш вий хьо из дика хӀама? Хьаде из, йоах, тӀаккха, дий хьона, кхыдар дергда Ӏа, йоах, кхыдола гӀулакхаш дергда Ӏа, йоах Суфьян ас-Саврис. ХӀана аьлча, дий хьона, тахан хьо сиха ца лой, кхоана тӀехьа вустар лу хьо, йоах. Дукха асхьабаш хиннаб, табиӀунаш хиннаб, хьал дукха табиӀунаш хиннаб, Пайхамар волча дӀагӀоргда тхо яхаш, Пайхамар волча уж дӀабахалехьа, хьал бусалба ба хьона уж, иман дилла ба хьона уж. Пайхамар волча уж дӀабахалехьа, дий хьона, дӀакхалхаб уж. Дукха, хьала, дукха табиӀунаш хиннаб. ТабиӀунаш малаш? ТабиӀунаш Пайхамара асхьабаш бӀаргабайна, Пайхамар бӀаргаго вӀаштӀехьадаьнна боацаш бола нах ба уж. Масала, Хьасан аль-Басри ва, СаӀид ибн Мусаййиб ва, Мухьаммад бин Сирин ва, кхыбараш ба, кхыбараш ба. Уж табиӀунаш ба. Пайхамара асхьабаш бӀаргабайнаб царна дукха, но Пайхамар бӀаргавайна вац царна, صلى الله عليه وسلم. А Пайхамара асхьаб маца хул саг? Цкъа мукъагӀа из Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цунца хьа вӀашагӀкхета вӀаштӀехьадаьлча, хьона из бӀаргашца бӀаргавайна веце, вӀашагӀкхета хьа цунца вӀаштӀехьадоале, уже Пайхамара асхьаб лоархӀаш ва саг. Иман дилла волаш, цул тӀехьагӀа из Пайхамар дӀакхалхачул тӀехьагӀа дина тӀера дӀа ца воалаш, дӀаваха волаш вола саг, цох асхьаб оал. БӀаргашца бӀаргавайна вац из, масала, Ӏабдуллахь ибн Умм Мактум ва, Пайхамара асхьаб. Цун бӀаргашца бӀаргавайна вац, хӀана аьлча из бӀарза хиннав, бӀаргаш дайна хиннав Ӏабдуллахь ибн Умм Мактум, Пайхамара муаззин ва из. ШоллагӀа вола. Ну, вӀашагӀкхийттав из Пайхамарца, صلى الله عليه وسلم, Пайхамара асхьаб ва из. Из вӀашагӀкхетар да Пайхамарца, صلى الله عليه وسلم. Дукха нах хиннаб Пайхамар волча дӀагӀоргда тхо, ну, кхоана гӀоргда тхо, лом гӀоргда тхо, цхьа бутт баьлча гӀоргда тхо яхаш, уж Мадинате хьа ма кхаьччингехьа, мичав Даьла Элча аьлча, Даьла Элча дӀакхалхав. Даьла Элча дӀавеллав оаха бутт хьалха. Даьла Элча дӀавеллав оаха кӀира хьалха. سبحان الله, ма чӀоагӀа тӀехьа висар да-кх из дам. Вот из да тӀехьа висар чӀоагӀа. Цудухьа вай тӀехьа дус дукха хӀама, бусалба вежарий. ХӀана аьлча вай тӀехьа тетт вай, дика Ӏамалаш тӀехьа тетт вай. ТӀаккха кхоана, дий хьона, дехке дулларгда вай лакха волча АллахӀо. Ханнахьа нийсдала хьаькъал лулда вайна лакха волча Дала. Бакъдолаш дола дина тӀа доаха долда вай лакха волча Дала. Цу бакъдолаш дола дина тӀа чӀоагӀа долда вай лакха волча АллахӀо. Нийсача наькъа тӀа дахар, кхалхар лулда вайна. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي.